No niin, olemme joutuneet nyt Rapla kardirajale. Katse number 3. Kas nüüd õnnestub autoga normaalselt sõita? Praegu on meil ilm jumal ilus, aga Saaremaal on mingi 10 või 15 senti lund maas. Ja see pilv liigub siia poole, nii et tuleb kähku tegutseda, et saaks mõned ringid ära teha. Karl on ka pisiku saanud, ei tea kas minult või niisama või kus see tuli. Sa sundisid ikka. Mina ei ole midagi sundinud ega kedagi, aga Karlil on ka BMW ostetud ja drifti suunitusega või. Algus pidi rinkapild tulema ju. Pidi rinkapild tulema. Et aga... Mannerguga oli nii hea sõita, aga tahaks mingit tagaveolist ja siis läks rinkast, läks asi kiirelt üle driftiks. Sina ja Alex ütlesid, et vaidame driftikus. Ei no jah, iga ühe enda vaba oli, mina ei sunni kedagi. Ma olen lihtsalt siin hoiatuseks öelda, et kui sa valid siuks ala nagu drift või rinka või vahet ei ole, mis motosport, siis rahakotis on ainult tuul, tolm ja, ja muud ei pidagi. Tühjad, täiesti. Yeah. Aga mis siis ikka, võtame autod maha ja paneme tiksumõned soojaks ja teeme siis esimesed ringid, vaatame, kas täna õnnestub kõik plaanipäraselt või mitte, et kolm on ju kohtuseadus. Esimesed ringid on tehtud, mehed ütlevad, et väljas tundub kiire ja parem kui Audiga. Ma ei tea, sees tundub küll, et ei kiire on, seda on aru saada. Aga ma ei tea, rooli taga on päris palju tööd, aga praegu sõidab vähemalt ühtegi äpardust ei olnud. Vaatasime üle kõik ja keerasime amorte ja tagant jäigemaks, et grippi vähemaks saada. Ja kui ikka veel kasu ei ole, siis tõstame võibolla pärset kõrgemale natuke, et tundub, et liiga palju on grippi taga. Vot, aga seal ikka, lähme sõidama veel siis. Thank you.
jälle probleemid või? Ainult jälle probleemid. Sõida mina autos, tunnen nagu kõradi silmad kipitavad, raige nagu õlikas või ei saa aru ka, mis ais on, aga tuli välja, et bensiini lekib nüüd kuskil kaane vahel siit, noh. Aga nüüd natuke niiske. Et ma ei tea, noh. Pingutasin nüüd polte siin peale, las ta kuivab natuke ja ma sõitma ei julge minna, siis ma annan Martinile, et lendab õhku selle autoga. Siis ma saan öelda, et Martin lõhkus jälle ära. Ma olen kõik kogu aeg saanud juba katki see auto enda kätte. Aga tervet ei saagi anda vaata, siis on nagu... Mõtlesi lõhuti päriselt ära vaata, siis on palju hullem. Nüüd tuleb äkki sõit liiga hästi veel. Jah, ja revid on ka kulunud, ei tule sul midagi siit. No vaatame, natuke puhkame ja analüüsime sõite. Sööme ära ühe Snickersi ja siis lähme... Siis läheb täna, Martin proovib veel natuke. Ei tea, mis nüüd juhtuma hakkab. Põhjas kaob jõud ära mingust. Aga jõud ära ikka või? Millele? No hoiad põhjas ja järsku jõud. Proovi. Ja kui ikka jõud ära kaob, siis... Ma olen nii palju grippi karjunud, et... Jaa, gripp on praegu sintalt. Räigelt. Lihtsalt nagu sõida kiiret rintalt, hakkab ise lõpuks keppiga minema. Ja kui jõudkis saab ikka tule maha, siis proovi hea kood. Aega, hea mitu korda. No ei saa, noh. Nüüd vist auto jõksutab. Martin lõhkis jälle ära. Vaatame pea koode, mis ta näitab. Võibolla kõrreti see kütusepump hakkab pärast surema. Mul ta jõksutas ka paar korda. Hakkame jälle diagnoosima. See on siuke kuueringi auto, mis peab jälle koju remontima minema. Aga täna oli vähemalt sõita hea ja ühest uuest paarist rehvidest sai küll jagu. Vaatame, mis siin on ja äkki sõidame ikka edasi. No said jagu, jah? Jube. Kõrrel ütlesid, et ma lõhun ära. Ühest tiigi sõitnud. Üks vend seal on tiigis praegu. Ei ole ärjunud nii palju pidamist. Aga põhjakaasiga hakkab puterdama. Ta on pool päeva sõidetud, et puterdab ikka see auto, et me kahtlustame siin kütusepumpa, et esimesed kaks ringi lähed, see on okei, et kui ta natuke aega seisab ja maa jahtub, siis saab jälle ühe ringi normaalselt sõita ja siis ta mingis kurvis hakkab nõkatama, et see kütus liigub seal nii palju, võibolla see pump on kulunud. Et me natuke siin jahutame ja sõidame ja siis saab jälle remontida.
uus viga. Nüüd on niimoodi, et hüppad autos nagu kandilised ratad oleks all. Julmalt viskab, ma ei tea, kas see rehv, velg või midagi lahti või vaata, kontrollime jälle. Aga see ei ole velg näe, vaata, näe. Siin on muna üleval. See ei ole velg vähemalt rehv. Kurat, pool rehvile väis, kui muna on üleval, sarkass on katki läinud. Nüüd lähevad pool slikid alla ja nüüd hakkab veel pulli saama. Nüüd hakkame testima veovõlli ja tihvrid, kas need kestavad. Margus, tulid jälle siin, mul on kindlad käed, ma saan sulle tere anda. Mul on see korona juba olemas. Sul oli ära juba. Ma arvan, et kui me läga ei pane, kõik korras. Jah, küll hoiame kaugus. Margus pakub mulle oma autoga sõita ja võibolla ma annan talis ühe ringi Nissaniga sõita. Kas see on niimoodi, et kolm ringi Bemmiga võrdub üks ring Nissaniga? Jah, see täpselt, siuke koefitsient on. Need roikad ja võtta igalt poolt, aga selle autoga igalt poolt ei saavad. Et sa saad oma seda raketibaasi kätsari proovida. Jah, ainult selle pärast ma tahagi. Selle pärast saad ühe ringi. Muidu ma ei tahagi, see muu ei huvita. No aga toi, ma olen hüppan Bemmi rooli, siis ära nüüd väga lähedalt filmi. Kauged judus, et näha ei oleks, kui hästi ma sõita osin. Palju sellel pillil jõudu on? Aga kõik jõud on olemas. Mida ei see kahe poolele või? 2.8? 2.5, 2.5. 2.5, see legendaarne või? Ja ikka, nüüd on vanus ja vaata, see on klassikaline 36 ukse polster. Ma pahen istma ja lähema. Sõita küll, väga harjumatu on, vedel on, seal autos peab tööd tegema, seal saad naha märjaks ikka. Aga lähme proovime, siis Nissan ka, Margus proovib kaks ringi. Käsi pidurid proovime. Ma näitan talle õiget autot nüüd. Siit poolt käib siis saa. Jah, seal poolt. Kas Nissan läheb kohe turde või parem? Kohe võõrast vaha siin piiresse laskma. Ei, muidugi peabki. Peab testima, kas töötab. No oli hea. Ei, väga hea oli. Ma räägin, see on parem kui BMW on. No ilmselge. Okei, auto jukerdab, et ei saanud ilusti sõita jälle natuke. No nii. Blunt ka sadama jälle. Kule, aga ma lähen lasen viimased rehid ära. Davai. Edu. Davai. No, eks ma lähen proovin ise ka pool slikki, aga meil on ka viimane paar rehve ja näed, taliv tuleb ka jälle. Ja ongi see pidu läbi siin tänaseks. Võtsin sala ja lõppu ära. Mida see sala jutti näinud? Ma tahasin lõppu ära filmida üksin. Tahasime lõpuks selle tulekustiga tühjaks või? Ja tuppa. Kui see video saab 565 like, siis laseme tulekustiga tühjaks ära. Tšau. Like, subscribe. 565 on tavalida siuke. Tegelikult tonn oleks. 1565. Tehke ära.
Nii, meie jaoks sai see tänane päev läbi siin. Et praegu tuli jälle paar viga välja, et see mingi kütusesüsteemiga mingi jama või midagi segab seda autot, kui see kuumaks läheb. Sellega me tegelema. Väike kütuseleke tuli välja. Jälle hea siuke avastus. Ja veel, mis siin nüüd tandemite käigus välja tuli, et ma vasaku jalaga ei saa pidurdada väga. Sellepärast, et siis tõmbab pöördud alla kohe. Et on vaja teha ajule tšiki-priki, et see piduripedaali katkestus sinna, et saaks piduri ja gaasiga koos sõita. Et uutel autodel on siuke safe värk, et inimesed ei saaks korraga kahte pedaali vajutada, siis autol tõmbab pöörad maha. Teiga ei tea, palju neid võistlusi seasta nüüd toimub siin, on ju. Ja tegelikult meil oleks võimalik see auto ehitada otse kohe Pro AM-i ja võibolla me seda teed lähemegi. Et vaatame veel, kuidas siin asjad maailmas lähevad ja võtame seda ehitust nüüd natukene rahulikumalt, sellepärast, et ega me keegi ei tea, kui keeruliseks need asjad siin minna võivad. Aga vaikselt nokime edasi ja võibolla läheme Pro AM-i. Kirjutage kommentaarides, mis teie sellest arvate. Või peaks ikkagi striidis natuke sõitma ja siis Pro AM-i minema või otse kohe. Selles mõttes, et tundub täna, et auto on kiire ja ta ikkagi on võimeline Pro AM-i autodega nagu isegi selle stock mootoriga nagu võidu sõitma. Et me lasime autoga hästi palju madalaks tagant ja täna ongi probleem, et isegi see auto on natuke liiga kiire. Et me peame tagumiku natuke üles poole kergitama ja esiratastele rohkem kaalu viima, et tagant grippi natuke vähemaks saama. Ja lihtsalt asja selles, et selle auto telja vahe on natuke kitsam kui on Essil ja ta on hästi siuke lihtsasti nagu neid kontraid tegema või flippe viskama ühele poole, teisele poole. See käib hästi kiiresti, Audi oli siuke laisk, ta tegi siis see on nagu konkreetne siuke. Et selles mõttes on ka positiivne, et autoga kohanemine tundub nüüd läheb ainult paremaks, kui need hiilikoilid on all. Oleme Raplast tagasi tulnud, on täpselt sama päev veel ja ma ei jõua isegi peldikus ära käia ja tulen tagasi. Jannil on juba jälle tükid käes, no on kiire mees, no näitab ise huvitavad leidsid, et häda oli selles, et kütuse näidik nagu põni villast. Palju seda tahad, ma panen sulle, et näiteks. Pane paika, see on ideaal, see kütuse näidik, kui saab siit teha. Pane kogu aeg, et on full. Kunagi ei saa tüüaks. Halvad uudised natuke, okei, miks kütust lekkis on see, et see korpuse kaan on siit katki, siis siin on auk sees, mõra on ju. Ja see varras on kinni jäänud ja kui me vaatame seda nüüd lähedalt, see on must ja kakane on see varras. See tähendab, et see on kordi autos on natuke seal niis, kust liiga palju paagis on, et see pole tükka aega liikunud või midagi. Ja paagi seest oli, sa ütlesid ka natuke sodi veel, jah? See on näha, jah, et on nurkades, on nagu sellest, nagu liiv oleks. Nagu liiv, ohohohoho, see ei ole nagu üldse hea. Kui me vaatame sealt, sealt on natuke näha jää, et see sein on must või tähendab nagu roostetab või nagu mingi siuke asi on. See tähendab seda, et no ma ei tea nüüd, kas selle minu selle autol ei ole kütusefiltrit eraldi. Ja kui tal filtrit ei ole, see tähendab seda, et see on läbi kütusepumba läinud, kütusepump on kulunud on ju. Ja see kõik see sodi võibolla on jõudnud pihustetini. See on nagu eriti loll vaata. Või vaadata. Aga selle paagi endaga ka. Ja paagi endaga tuleb ka tegeleda, et see tuleb ka maha võtta, võibolla tuleb uus panna tegelikult. Seda, lihtsam on uus panna. Sellepärast, et seda sitta ei saa sealt kätte kõik. No. Ei ole head üllatus, et tahaks ropendada, aga ma ei ropenda. Bossi pump on kunagi tundub pandub ja vaadake seda kütust nüüd, mis siit välja tuleb. Mis värvi see on? See on nagu rooste vesi lihtsalt. No. Väga kolena. Ja ma näen siit, siin on mingi pumba filter või? Vaatame, kas me saame selle korraldi korpuse ka korral lahti või? Ja selle ära. Noh, nii. Vaadake nüüd seda, see on nüüd siis filter. Ja vaadake, mis siin on. Näete seda, jah? Julm, see on julm. Ime, et see auto üldse töötab, nagu Jan ütles. Täiesti pekkis. Ui, usso, poiss. Vaat seda. See on nagu kohvipaks, no. See on nagu, ma ei tea, mis asi. Ja ma tundsin ka, et kui ma olen kõik need videosid vaadanud, et kõik tegelikult autod suudavad kolmanda käiguga sõita jumala edukalt radasid. Ja täna ma proovisin seda kuiva ilmaga. Tal ei olnud jõudu. Tal ei olnud seda teravust. Ja mõtlesin, no hea küll, no äkki ei olegi, vaata, äkki ei jõuagi. Aga tundub, et siin on tegelikult päris mitu kilovatti, vaid ma isegi arvan, paar kümend kilovatti peidus. Ja ma arvan, et ma isegi täpselt ei tea, mis me teeme, aga ma arvan, et need pihustid oleks õige maha võtta ja tegelikult stendis last ära puhastada. Ja kõik see jama korda teha, sellepärast, et muidu see mootori surm. Siuksed, väga kurvad uudised siia jälle otsa. See auto ei väsinud üllatamast ja see on ehe näide sellest,
et ei tasu osta pikalt seisma jäänud autot. No, seal on kõik asjad on seismisega lähevad metsades. Aitab, pane kinni. Täna me ei filmi midagi. Täna oleme, teeme paar õhut stressi leevenduseks ja siis hakkame juppe kokku ostma jälle.